et kui teil oleks nüüd võimalik esmaspäevast Tallinna linnas teha nii-öelda enda erialaga seonduvalt kolm muutust, siis mis oleks need kolm asja, need no go, me ei tee neid rohkem, kolm asja teie poolt? No üks asi kindlasti oleks see, mis siin ka kirjas on, et hoida seda, mis on, et kuna taastamine on väga kallis, just osoonis oli mingi lõik selle kohta, et kuidas ikkagi roheala pidi nagu jäi alla parkimisplatsile, eks ju. Et selliste asjadega peaks ikkagi mitu korda mõtlema enne, kui selline asja ära teaks, sest et tõesti ma olen näinud neid projekte, mis taastavad elupaiku ja need on väga kallid ja ei ole kindel, kas nad lõpuks töötama hakkavad. Siis võib-olla jah, nagu siin ennegi on öeldud, et need lilleamplid või sellised üheaastane aljastus, et see võib-olla ei ole ikkagi kõige jätkusuutlikum lahendus, kuigi näeb tegelikult ju kena välja, eks ju, kui ta on nagu õitseb ja on kastetud ja... Aga et igal pool tuleks nagu arvestada ikkagi seda keskkonnamõju ja seal hulgas ka siis kliimaga seotud mõju. Et... Kas te leiad, et täna ei arvestata tegelikult piisavalt? Ma arvan, et mitte. Ja, noh, ja mis on ka välja tulnud selle hoolduse puhul, et noh, kas või need samad need looduslähedased sademeve lahendused ja need mingid uut tüüpi haljasalad ja tegelikult on oluline ka ikkagi nende hooldajate teadlikkuse tõstmine. Et noh, ma arvan, et kõik me oleme näinud sellist pilti, kui ma ei tea, selle see muruniiduk käib seal, kus ei olegi praktiliselt midagi niita. Et sellepärast, et need on sellised nagu hooldusfirmad, kellel on graafik ees ja nad tulevad. Ükskõik, mis ilm on või mis kasvutingimused on olnud, kui palju see muru on kasvanud või mitte, et seda tuleks kindlasti muuta, et see nagu ei ole kindlasti lubatav. Aitäh! Nii, siin on veel üks küsimus, palun! Tere! Tekis selline küsimus, et tuli korra meelde see ülemiste rohekatteparkla teema. Kiire googeldus ütles, et see praegu tuli meelde see artikkel, mida ma suvel lugesin ja praegu kiire googeldusega vaatsin, et see oli ülemiste enda initsiatiiv. Et teie oskate öelda, kui palju Tallinna linn või see projekt, mis te ütlesite, et te tegite nagu Tallinna linnale Viimsile, et kui palju need projektid toetavad siis nende keskuste juhte ja nende maavaldajatele tehniksi häid ettepanekuid ja toetusi, et nad oma valdustes olevaid alasid näiteks sama rohekattega kataksid ja kas pärast näiteks teie organisatsioon või keegi ka võtab siis näiteks selle ülemiste keskuse selle projektiga mingit tagasiside, et kuidas see toimib. Et võib-olla ma olen vähe teadlik selles küsimuses, et see on üks ainukene selline suurem teema, mida ma nüüd viimase kvartali jooksul olen äkki lugenud, et selline kate on olemas. Siin samas ülemiste parklas meil. Aitäh. Otseselt ülemiste keskusega me nagu ei ole koostööd teinud. Aga nendes projektides, jah, need olid nagu spetsiifilist ikkagi nendele looduslähedastele sademevee lahendustele suunatud. Seal oli osales ka maaülikool. Ja tegelikult olid meil seal ka koolitused, kuhu me püüdsime kutsuda ka noh, nagu laiemalt meil olid eraldi veeinseneridele koolitused ja siis oli ka planeerijatele ja kohalikele omavalitsustele, et sinna sai kutsutud ka konsultatsioonifirmasid ja arendajaid, aga nad nagu väga palju neid ei osalenud. Eks me nüüd jätkame selle järgmise projektiga ka, kus on ka plaanis koolitused millalgi mõne aasta pärast vist, aga jah, et... Tegelikult minule tundub, et mingisugune edasilikumine on toimunud sellepärast, et kas või inimeste survel juba inimesed ei taha enam osta korterit sellisesse majja, kus ümber ei ole rohelust. Et see nagu survestab ka arendajaid selle nimel tööd tegema. Nii, siin on meil veel üks küsimus. No, ma lihtsalt
lihtsalt räägin seoses sellega, et me räägime kliimamuutustest, tagajärgedest ja siis sademe veest ja ma tahan teile näidata ühte asja. Vaadake seda õuna. Kas see on puhas? Mis siin on? See on korjatud täiesti Uulu kandist, ühel pool on mets. Maante on 5 kilomeetri kaugusel, teised talud on ma ei tea kui kaugel ja kus kohas see tuleb? See tuleb taevast. Seal on ainuke asi, mis on lennukoridor läheb üle, seal lähedal. Ja seda isegi ei pese ära. See on täiesti nii-öelda looduslikus kohas õunab puu ja sellised õunad. See peaks võib-olla peaks siis nagu teadvustama seda asja. Kusagil analüüsima, et mina nüüd ei oska küll täpselt öelda, miks ta selline on, aga lihtsalt inimesed mõtlevad, et lähevad loodusest, aga meile sajab juba sealt ülevalt see saaste alla. Ja tõesti seal on jah, lennukoridor, mis läheb Riia suunas ja siis sellised lennukid, millel on see valge tostaga. Jah, õhureostus on muidugi suur probleem ja kusagilt ma lugesin, et tervise probleem number 1 isegi, aga noh, mis ma oskan öelda, see sama haljastus ja rohelus tegelikult aitab ka seda natuke leevendada. Aga muuses need pildide peal, need on kõik Tallinnas tehtud minu maja ümbruses või siis seal Stroomi kandis metsas, et tegelikult oli väga palju õisi, igasuguseid, erinevaid. Ja mul näiteks maja, ma elan suures 9-kordses majas ja maja taga ma teen seda ajalinnu vaatlust, umbes 30 liiki linde ja taimi ma tuvastasin koguni mingi 135 liiki vist. Et seal on muidugi igasuguseid prahitaimi ja igasuguseid liike, aga et selles mõttes jah, võib-olla inimestes rohkem huvi tekitada ka selle vastu. Nagu näiteks praegu loomaaias on mõnedele taimedele sildid juurde pandud, et mis taim see on. Et mida sa tunned, seda sa võib-olla ei hävita nii lihtsalt. Nii, viimane küsimus. On sul kõrvaklapid ka? Mida? Kõrvaklapid on sul olemas? Jaa. Tuleb vene keeles. Kõrvaklapid, noh. Скажите, пожалуйста, я тут слышала уже не от первого человека, что город создан для людей, с чем я, собственно, абсолютно не согласна, потому что изначально была земля, а потом ее асфальтировали и создали для людей. Если мы создаем городскую сферу полностью для удобства, для добывания денег людей, не задумываясь о природе и вреде, которые составляют эти люди в городе, а делается это очень много. Изо дня в день я вижу, что в центре города, где созданы все удобства для того, чтобы люди жили комфортно, губили нашу землю дальше, например, как тюрьма-батарея, которая находится прямо возле моря, где люди проводят ночные развлечения и кидают весь свой мусор в эту же воду рядом и опорожняются, извините меня, туда же, то когда они получили все удовольствия в центре города, то они предпочитают поехать в Лас-Намяя в соседние леса и испортить там всю природу, которая там имеется. То есть мы создаем все условия для того, чтобы они испортили все в городе, а потом, когда им надоело это делать здесь, они поедут и сделают то же самое в лесу. Вывезут свою мебель, холодильники и так далее и тому подобное. Ну, Лас-Намяя все пустыри полны мебели и всяких отходов от людей. То есть как вот нам вот с этим бороться? Мы, с одной стороны, как бы калечим, а с другой стороны мы пытаемся лечить, посадив какие-нибудь кустики или еще что-то. Разве не разумнее изначально научить каждого человека на законодательном уровне отвечать за свои поступки? Ведь каждый человек когда-то уйдет с этой земли, как я сегодня услышала в этом зале. Но вопрос остается в том, какую землю он передаст нашим будущим детям и остальным. Jah, mina ikka arvan, et inimesi saab ka nagu positiivselt mõjutada, et ei pea kõike ainult keeldudega, noh, selles mõttes, et keeldud tekitavad trotsi, et inimesed peavad aru saama, mis on tagajärjed ja tegelikult, et kogu see raha teenimine iseenesest põhineb ju
elus loodusel, et kui seda ei oleks, siis majandus kukuks kokku. Et võib-olla ikkagi jah, see teadlikkuse tõstmine on ikkagi väga oluline. Ja ma ei usu muidugi, et neid inimesi ka väga palju on, kes nagu rikkuvad kõigepealt linnas kõik ära ja siis lähevad rikkuvad ümber ringi ka loodusel. Et seda on ilmselt ikkagi vähemaks jäänud, et võib-olla tuleks just tegeleda sellega, et neil oleks mingi koht, kuhu nad oma mööbli saavad viia, et võib-olla siis kas või ei tasuta, kui see tasuline on liiga kallis või kuidas seda nagu uuesti kasutada, et arendada nagu seda ringmajanduse poolt rohkem. Ja mina arvan ka, et inimesed ikkagi ka kesklinnas nad tahavad, et seal oleks natuke rohelust. Seal on muidugi keeruline seda sinna mahutada tõesti, aga et seal võib-olla isegi selline ikkagi natukene leevendaks olukorda ka see kasti haljastus, et kui sinna valida sobivaid taimi ja kas või need samad vihmapeenrad, kus on siis sellised taimed, mis siis peavad vastu nii põuale kui ka näiteks uputusele, et nad aitavad seda uputust siis ära hoida või vähendada. Et inimene ikka ei taha seal päris kivide vahel elada. Ja muidugi see on nagu hea, mis on viimasel ajal ikkagi, kui me vanasti ajasime kõik jõed ja kraavid torudesse, siis nüüd jällegi tuuakse neid maa peale, et see on nagu teretulnud nähtus. Näiteks Raevalla kliimakava tegemisel me puutusime sellega kokku, et ja kuigi mõned inimesed ka, aga see on jällegi inimesed harjuvad, kui neile selgitada ja muutuvad need hoiakud ja vaated, et mis on ilus ja mis ei ole ja...